Ya, ɛn thilɛ ruac mi di̱i̱t cän bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Ya, dee mi ci raan ɛ jiäk dee raan ɛ lɔp. Ɛn ruac ɛmɛ. Yɔ tëëkɛ video mi dɔ̱ŋ mi cä record. Bɛ post mi cä lat kɛ thok Buny. Yɔ mi ci jek yɔ. Ya bi share. Ɛn media di jek ɔ kä Ethiopia. Di jaw thin. Ya la mi nhiam thiec kä kɔn Nuɔri. Ala kɔn do̱r cɔal i̱ Nuɔri. Thiec dee wee kä yɛ. Ala ɣöö number one kɔn banɛ li̱w mɛn nɛy. Mɛ go̱o̱rɛ dee kɔn thiec ro̱o̱dan ɣöö banɛ li̱w mɛn nɛy. Ɛŋu canɛ dui̱r ɔ mi na̱k ɛ kɔn? Kä Gambɛl ɛŋu canɛ dui̱r ɔ? Number two, duŋ a buɔl ba lɛl di, ala Gambɛl ɛ warada. Kɔ ca mi thuk na. A buɔl ba lɛl di. Kɔ thilɛ mi bɛl tik ran. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tik ran jala number one. Mi näk yiey. Mi näk yiey mi thuk na nɛy ti li̱w. Te nakä ka a buɔl. Kɛ man ni gan. Kɛnɛ gua̱n ni gan. Kɛ gaat. Kɛ nyiee man ni gan. Kɛ gaat man ni gan. La kɛ ni ti te responsibility li̱w raan la beny ni gaat piny. La gat mi ca man näk. Ci man li̱w ŋot ɛ kuɛ thiak ɣöö dee mal ɔ li̱w. Kä thiak ɣöö dɔ̱ŋ daa cuɛr run. Thiak ɣöö dee tëkdɛ jiäk. A buɔl kɛ kui̱ a buɔl kɛ kui̱ Gambɛla kɛ warada. Ci mɛn ti rueni ti dee cop duel wal cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ luɔthkɛ. Te luɔthkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n number one ɛ UN, thurbil UN ca näk. Number two, thurbil patient ambulance. Cäŋ ji̱ ko̱o̱r la ja̱ rɛɛdɛ ca dee yuan mac. But ambulance ni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk ɛ tɛ. Ka a buɔl. Ɛŋu banɛ lɛl kɛ kui̱ a buɔl ɔ? A buɔl mi tëëdɛ a buɔl ɛ thuk na. Ɛŋu? Ci yɛn gaat, gaat. Ci yɛn gaat, gaat Nuääri tin te kä kumɛ. Yɛn a buɔl ba lɛl di. A buɔl ɛ thuk na, a buɔl ba lɛl di. A buɔl. Gatluak Ruɔ̱n a buɔl ji̱n ba lɛl di. Ala Gambɛla warada. Kɛ almost thilɛ kɔn ri̱i̱n nhial bi na ja̱l kɛ jɛ kɛ nhial. Kɛ kɔn gaat Ethiopia te kɔn kɛ right kɛ dee kɔn ja̱l wäär kɛn cäŋ där. Ŋu nak kɛ mɛn kɔn. Ɛn cä ŋa̱c ɛn Gatluak Bum mɛm ruac ɛmɛn te mɛ ŋa̱c cäŋ run cäŋ näk raan ca dee col. Cäŋ ni mɛ raan bɛ niɛn da pɛl kɛ kui̱ Nuääri. Cäŋ näk raan run ŋa̱c ca ci Nuääri dee col. A buɔl go̱r yɛn ɔ ba däk kɛ ko̱r Nuääri. Kua go̱r yɛn ɣöö nɛ dee kumɛ dee lat lat. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n na. Ala ram mi tɔ̱w gua̱n tɛr rɛydɛ. Ram mi näk raan, mi tɔ̱w ram mi ci raan näk, ram mi tɔ̱w ram mi ci raan näk. Ram mi mɔ gua̱n tɛr. A buɔl mi tëëdɛ ci nɛ näk na lar ɔ. Ɛŋu? Ɛ Gambɛl warada mi tëëdɛ thuk na. Ɛ yɛn ba lɛl di ci yɛn tämɛ riɛt mi nhiam wek i̱ ji̱n Gatruɔ̱n Gatluak ala ɣöö nɛ. Number one, ji̱n kuäär rɛw dɔ ŋa̱c ji̱. Ala tëëkɛ rɛw ti la tuɔɔk raan mi ci wä kuäärkä. Number one, mi ci bi luäŋ la jal a ri canɛ bi luäŋ bi̱i̱ni tëk nath. Kä mi bi luäŋ di yɛ ɣɔn. Cin tämɛ min go̱o̱rɛ dee lar, dee lar. Ala bɛɛl in ba bɛli ŋuɛni bɛɛl wur yal thäŋ kui̱ juak. Number one, kɛ run diëëthdu. Ji̱ ram mi di̱i̱t. Number two, ci gɔ̱a̱r ti kɛ PhD. Number 3, ti kɛ experience leny thäŋ kui̱ jɔak. Number 4, thilɛ riɛk thok buny kä thilɛ riɛk thok liŋ li̱nh leny thäŋ kui̱ jɔak. Te diaal ɛ kuäni ti kɛ ruɔ̱n ba i̱ bɛlɛ kɛ. Thɛɛ ram di mi jiök i̱ to̱ i̱ ŋuɔ ko̱r kiɛ duɔ̱c na lɛ mi thum mac kiɛ jiök nuɔ̱ɔ̱ri wär wiak ko̱r. Thilɛ jɛ. Jɛn la kuäär a lät ɛ cäŋ ca näk ni muɔɔr ci na di jiök wiak ko̱r. Duundɛ tëëk mi la kuäär a lät ɛ wänä kä yɛn kua̱rku. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri la kua̱r ɛ yɛn la dun ɛ ga̱ŋ tëëk ɛ bär kä ro̱diɛn. Tëëk nuɔ̱ɔ̱ri ci very important bä. Ɛŋu ci a gaŋ kɛn diaal? Cin tämɛ ni na raar kä larɛ. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ bär ɛn te kä larɛ. Mɛ ci thuɔ̱k muaŋ a lat ɛ jɛn la lat kɛ kuäär. Duundɛ ɣöö thuɔ̱k go̱o̱r ɣöö dee ɣɔk ji̱ a bol jiök ni ci mar a nak a tɔ̱ni go̱o̱r ɣöö nɛy di näk kɛ bia no̱ŋä. Ci ɛn ci kac ci ɣöö i̱ ta̱a̱ kä Australia kiɛ ci ɣöö ta̱a̱ni. La mi ta̱a̱ gua̱a̱du a lɛ mi thul la bär näk na tɔ̱ni ciaŋ kä a bol. Tha̱a̱ŋ ni ŋuan kä ro̱diɛn dee kɛ ka̱mɛ. Dee jiök mi kenɛ kä no̱o̱ŋ. Either a bol dee cu tui̱dɛ la wec mi ji̱ kɛ diaal kɛ ji̱ tɛr. Ko nɛy näk na ka bol tekɛ gaat näk kɛn nɛy ti tekɛ gaat ku kɛn gaat kiɛ lɛ ba̱ny ciëëni bi kɛn nɛy ti ji̱ gua̱n gan kɛn man gan bi kɛn kɛ wä näk. Kä rɔm kɛn gaatkiɛn kä gɔw gaatkiɛn. Kɛ nɛy ti ŋäth. Ɛ nyɔk ci yɛn ŋuɛn ɛ nuäärä tin la tekä media yɛn ɛŋu cia tik nuäärä lɛ la duŋ ŋa̱r kɛ mɔnä. Liak yɛ rɔdun kä social media kɛ ŋa̱t ɛ baŋ mi thilɛ mi lät yɛn. Number one, cäŋ ci ko̱r kä ruaadɛ wä dee dɔm session dee thiec. Ɛŋu? Ɛŋu lot ɛmɔ na dee kɛ na ruac kɛ näk kɛ na ni di tɔt. Cäŋ ni Ethiopia mi wun a ko̱r ɛn täämɛ wun kɔn cɔw gan kɔn go̱r kɛ wakä liny täämɛ kɛ ko̱r dee tuɔk North Ethiopia. 80% cɔw rin dee wä ji̱k piny kɛ guam mi kɛ gaat kɔn. Ɛŋu? Kɛn diaal kɛ terrorist, including Puɔ̱ny Kua̱r in di̱t. Ko report in la gɔ̱a̱r kɛ police commission, police commission mëë la na nakä ni ciaŋ kɛn ciö nath mi gɔ̱r, kɛn mi gɔ̱r in detail nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ciaŋ ŋa̱c ca bɛr ni thar pam. Cuɛ kɛ gɔ̱r mëë ciötkiɛn. Bärɛ ca näk kɛn ram kɛl ca moc buɔt. Kä cuɛ report kɛɛliw in detail. Min kual a la̱t jɛ kuŋal report nɔnɔ. Ni report la gɔ̱r dee kui̱c ram muɔ̱n ɛn ɛ terrorist. Mɛn in Gambela ŋa̱t ɛ Mengis communication duŋ Gambela dan in cual ŋa̱t ɛ press secretariat. Wee mucni ni ruac kä media wä na ca näk. Wee mucni kä warning päl ni di kun a lɛ näk kä ŋa̱t ɛ kä Gambela wardan ni ciaŋ. Ci ɣän tëëkɛ mi cä gɔ̱r mɛndan ɔ nɛ ala riɛk mi ci di̱t kiɛ ci lia̱a̱t di̱t. Cɛ liak go̱r kɛnɛ dhia̱t. Go̱r ni solution. What is solution? Ɛ jɛn go̱r mɔ kärɔadɛ. Tëëkɛ bɛr i̱ cä nɛnɛ ni ti ci oppose. Ala ci yɛn ŋa̱c jɛ liŋ in thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛnɛ yɛ kä comment section i̱ guam mɛ. La yɛn näk yɛn na ci yɛn näk ni ɣɔ̱. But ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko ci yɛn a jek ci näk yɛn ɣɔ̱k. Ko kɛ nɛy ti ci luak Kuɔth wi̱diɛn näk. Nuɔ̱ɔ̱ri dan mi ca däman näk la rɔ ŋäm ɛ bɛl. Ram mi näk däman dee la go̱o̱rä kɛ pay. But nuɔ̱ɔ̱rä mɛn tämɛ jɛn bi gua̱n tɛɛrɛ jiɛn kɛ pal. That is your an opportunity, jɛn opportunity dun. Ɣöö banɛ take to save life, what are we going to do? That is the question. La gat rɛy cuali kui̱c ëë pan ëë ca ba̱r kä Gambɛlɛ ca näk. Kɛ nɛy dee ca näk kä ambulance kä ŋa̱t tëë bäk larɛ. Nɛy dee nak mi caŋ riɛt mi ca kɔn lar yɛ mëëdan go̱o̱r bɛ nyɔk lɛr yɛ bɛ nyɔk tim yɛ. Mëëdan la ŋäc ji̱n ɣöö i̱ jɛn ŋak ëë caŋ i̱ cɛ li̱w cɛ ŋa̱t ëë wä bɛ ben kä ji̱. You don't know. La wä mɛn nɛy. La tin ca la̱t. Ɛ bɛr kä Gambɛl mi ci kɛ naat ruac kɛ jɛ. La ɣän walɛ. Thilɛ mi go̱r ɣöö i̱ ba pur. Ko ji̱nɛ ala na as a community. Mi la yɛn gua̱n tɛɛrɛ tɔ̱w rɛydun i̱ kɛ yɛn i̱ ci kɛ yɛn community mi dɔ̱ŋ. Thilɛ yɛ dɛɛk. Ɛŋu kɛn kɛn ilat ɔ? Ni di thurbil i̱ wɛ näk. Ci ambulance näk. Ci na bok ɛ buɔm mëëdan duel Kuɔth kä Seventh Day Adventist in danɛ ti wi̱i̱ ŋa̱t ikä. Kä kɛn institution ni tin kua respect wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw internationally. Kɛn institution di̱t tɔ̱ mi ci ka attack kɛn kɛ respect. Ɛ cual ɛ ji̱n terrorist. Jɛn kualɛ cɔl ni diaal ti kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cual kɛ terrorist ni kɛ jɛm. Ala party mi cual i̱ Gainan. Gainan la bi ja ŋa̱c mi cɛ announcement kam raar kä Gambel. Cɛ court declare. Bɛr in tekɛ party kɛn diaal in tekɛ including Kuäär Wec la president. Ci ran Prosperity Party. Ran Gainan. Ci yɛn gaat Nuääri tin tekɛ kumɛ. Lot yɛn ɣöö tëk Nuääri ti gua̱a̱ni tëk bɛr kä tëk Nuääri. Mɛ la yɛn bɛɛr ɛ kɛn ɔ kä ci yɛn Nuääri bi jak wä bakä kɛn. Kɛ ɣän ŋa̱c jɛ mi ɛn kuäär ca raan dee ja nakä lat ca lat thuɔ̱k muaŋ kä lat jɛn dee lat ɔ. Duundɛ dee raan jiök nɛ gut in näk na no̱nikä. Jɛn la la̱t kɛ kuäär. Cɛ gɔaa jɛn ci na bi ŋuaŋ kɛ ruac. Kɛ ɣöö ŋuan tɛɛr cä ŋua̱a̱ŋ kɛ näkdan. Ɛn mëëdan cä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ kuɔn mi ci kɛn duɔl ɣöö nɛnɛ i̱ bi kɔn nyaw ŋuäk dee ruɔk löth. Ca wee ŋa bik ruɔk löth ɔ. Kɔn mëëdan ci nɛ ɣɔn ɣöö dee nɛ ŋuäk dee ruɔk löth yɛn i̱ ci nɛ bi näk mëëdan. Riwdɛ diaal gaat mar diaal area dɔɔr. Riwdɛ 90% näk kɛ yɛn Nuäärä. Mëëdan. Kä thil Nuääri nɛy kɛ wä näk, kä thil Bɛri nɛy kɛ wä näk. Mëë nɛɛnɛ ni walɛ jɛn näk yɛ mɛni walɛ. Kä jɛn ŋuɔt la̱t yɛ mɛni walɛ. Ɛn bɛ lar ciöt gan kɔn ten ca näk ti very important ti ci kɔn kɛ dee mi pär wec. Ti cäŋ ŋa̱t di, cäŋ justice kɛn jek. Number one wut cual Gatdet Gony nak ka bobu. Gatdet Gony nɛy di kɔn dee näk yan ni kɛ 1, kɛ 2 years kä rodiɛn cuak luny mɛn te karar. Ruac Gat Bɛl Tut mi ran security. Gatdet Gony mëëdan wee la dun a wä lät ka bobo, lɛt kä car. Ɛ kuäär car min di̱i̱t kä Gambɛl. Nak in ji̱ a bobo, ɛ puɔ̱ny ku thɔw kɔth nan jɛ la ŋa̱t ɛmɔnɔ. Jɛn a wan astra darim. Cua yiɛn kɛ run da̱r rɔ rɔ diɛn cakɛ luny, mɛn te karar. Ruac Gat Bɛl Tut mi ran security, ran federal mi di̱i̱t, ca näk ni ji̱ riak dan a Gambɛl. Nɛy tëë näk ɛn puɔ̱ny Muɔt Julu kɛnɛ gat cɔal i̱ ŋa̱t i̱ thil ram ca yiɛn kä kɛ. Ka baaŋ jäl kɛ. Ca gat rɔ duɔth cua̱r ca ben nyɔk näk wi̱i̱ car baaŋ. Ram instructor mi ŋi̱i̱c kä college. Ca nɛy dee ci näk ca kɛ ben kua̱r raar kä thiec in ca kɛ naŋ raar. Ca gat rial i̱ kui̱c ɛn ram mi la manager kä bank ca nyɔk näk. Dee kɛ näk ɛn da̱r rɔ kɛn gat rial Dɔbuɔl. Kä Dɔbuɔl ram mi te duel gɔr gɔr ni PhD instructor kä Gambela University. Up to when banɛ li̱w thilɛ mi ci kɔn ɛ dui̱r. Ka cäŋ ram kɛɛl ɛŋu nak jɛ mɔ. Ɛ tɛmɛ ni diaal ɛ näk nam mi cakɛ yiɛn thil ram dee näk ɛ ta̱a̱. Kɔn ni kä wä Muɔt Julu ni dee kɔn ɛ näk na dee rɛy wi̱i̱ nath kɛ päm ɛ Gambɛl kɛn diaal thil ram ca yiɛn. Ca wä yiɛn ni dee kɔ̱kiɛn ɛ guäthkiɛn. Ɛ jal a lat kɛ muɔ̱n ni ciaŋ bɛr cäŋ kä Nuäärä te kuäär in ɛmɛ kɛn ɛ dual kɛ wala ci kɛn te di run bikɛ yiëk wun ɛ kɛ thiec in ba yiëk yiɛn ɛ kɛ kä thilɛ mi kɛn ɛ dui̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ la latkɛ ɛ cikɛ gan mani kɔn i̱ ciaŋ. La mi ti kuäärä bi yi gaŋ ni bär kɛ jɛ. That's it. Ala nɛ mɛ cɛ ŋa̱t ɛ go̱r i̱ kɛ i̱ biɛn ɛ kuäärä run i̱ kiɛ biɛn ɛ ŋut tëëdɛ. Bär mi näk kɛn na kä ka kuäärä ruac kɛn kɔn kä näk kɛn kɔn. Dee wi̱i̱ a nɛy dunia ruac ɛn ɔ. Ci ji̱n nyi kɛ wi̱c calä. Ŋa̱t dee mi ci misinterpret cɛ jek. Ala ka̱cnikun kɛ yɛn tɔk media, yɛn gɔ̱a̱r bär kɛ ciötdä. You are lucky. Lar ni yɛ thuɔ̱k. Ala duŋ mi, ala mi lɛ ni ɛn kɛɛl kɛ yɛ kä Gambɛl. Cɛn liɛŋ rɔɔdɛ ŋäc yɛn ɛ bä kɛ cä lɛt kɛɛl kɛ yɛ kä kumɛ. Tɔ̱tɔ̱ ciakɛ dee la̱t. Ram mi jiäk rɔ yɛ diɛl kä Gambɛl dan cɛ kɛ dee ja̱ la̱t kɛ wandɛ. Ɛn ni mi ram mi ci rɔ jiäk ɛ la̱t diɛl. Thilɛ ram mi la nhɔk i̱ yak jɛ wecdɛ. Ɛn ni ja̱ŋ jɛ la nhɔk. Ciakɛ dee la̱t. Kɔn näk yɛn innocent people i̱ thilɛ mi ci kɛn ɛ duer yɛ ni ciaŋ. Dee te ca lar mi ci lia̱a̱ dit action kan kɛ ɣöö ɛn action dee kan ɣöö dee na yɛn dee lar i̱ dee te can ca dee te ca lar i̱ na yɛn. Da̱a̱ riɛk. Kä mi nak na ram mi näk na mi ce̱t mi ca gua̱a̱r ɛŋa dee te ca go̱r dee te na nyieeny kɛ jɛ. Ci na buɔl jɛn ca lɛ la wacan cua lo̱ kua ko ti tɔ̱ na rot in ti nɛy ti näk na ni ciaŋ. Dee te ca lar di wiɛ liŋ nɔ ci Gatluak ko̱r declare. Ko̱r in kualɛ declare kä kui̱ yɛn ci ko̱r declare näk yɛn na. A ram mi dun a gɔ̱rä media kɛ yɛn in näk na. Näk kɛn, näk yɛn na. Ni di thil ŋa̱t yɛn näk ni cieŋ kɛ liŋ. Yeah, you destroy enough, you kill enough. Even you kill more than enough. Kɛ kui̱dun thilɛ kɔn ciaŋ copä Gambɛl, thilɛ kɔn ciaŋ malkä. Kä both yɛn na run diaal. But I cannot blame you kɛ riɛk mɛ jakä Nuäärä. Cɛ tekɛ yɛ. 'Cause you lead as you like, you kill as you like. Thilɛ ram mi kui̱ yɛ make accountable. Ŋäti ti very innocent ca bar wä cua lo̱m ni ɣal mi thum mi bar guäthä. Lät kɛn jambath cɔŋ kɛn la tɛth lɔcdiɛn cu yɛ näŋ ni raandiɛn kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kä kɛn dee gaŋ ni kɛn i̱ wa ɛŋ ruac kɛn i̱ do̱r mi tɔɔr rɔn pay bar wä ji̱ dee bar loc thi̱n dee. Cu kɛn ni cɔŋ ni jambath dhun ŋuɔr bä cu yɛn kɛ wä näk. Kɛ yɛn i̱ teti. Nɛy tɔ̱ ci ɣöö diɛl yɛn kɛ Nuääri. Kɛn ɣöö kɛ muɔt rɛn Nuääri duŋ Nuääri rɛy wal dee kɛ gɔaa. Ɛn i̱ cɛ gɔaa, cɛ wä bär a buɔl. Ɛla Gambɛl warada go̱r solution. Gambɛl warada originally a part of Gambela City. Ɛ warada mi ti piny Gambela City. Ɛ warada mi ti piny Gambela City. Wuɔc kɛ ni jɛ kam ni jɛ raar bä cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ kä ruaadɛ kɛ tit. Gambela City kä nature of the structure duŋ kumɛ mi la lat kɛ Gambela City piny ɛ tekɛ warada ni. But kɛ lo̱k kɔ bɛ jiɛn cin mɛn a lät ni wun lo̱k kɔ bɛ jiɛn piny Anyuath zone. Teni piny ɛ kɛbɛl. A buɔl warada Gambɛlɛ mi go̱o̱rɛ jɛ, ɛ ŋa̱t ɛ Gambɛlɛ warada mi go̱o̱rɛ jɛ, Gambɛlɛ, ŋa̱t ɛ Gambɛlɛ Kilil ɔ bui̱ te mal. A kua fɛ rɛsu a luɔc kɛ piny Gambɛlɛ Kilil. Kɔ cɛ, bä ka ca shifta Manaria. Shifta Manaria dee tui̱t la shifta Manaria. Kɔn nɛy ti nakä na ci kua̱r kɛbɛlɛ kä ci kua̱r warada kä ci militia ni ci ŋuni ci kɛ na gal letu. Nda zani ma bay bɛrɛ sab kɔ kun jiri nyusu ka ma leit ka bat. Ma leit an cilim. Lɛmɛn dɔ hizbun yɛ sɔw gɛdɛ wicin waca yono. Mi cɛ nhɔk ŋu nhɔk jɛ mɔ ba waca ba guap na rot in wa tɔw thin mi ci wä nhɔk kɛnɛ mɛ lat kɛ mɔn. Cɛ gua bia te mal.